Иртнӗ эрнере Чӑваш Республикинче хӗрлӗ автан 37 хут ташша янӑ. Пушарсенче пӗр ҫын суранланнӑ. Телее, никам та пурнӑҫран уйрӑлман. Палӑртмалла, 37 пушартан 10-шӗн сӑлтавӗ типӗ курӑк е каяш купине ҫунтарнипе ҫыхӑннӑ. Чи хӑрушши Вӑрмар районӗнче пулнӑ. Кунта 10 гектар лаптӑк ҫинче типӗ курӑк ҫуннӑ. Комсомольскипе Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче те Вӑрмарти евӗр вут хӑйӗн аллине тӑснӑ. Йӑлӑмра 15 сотӑй лаптӑк ҫинче вӑрман ҫуннӑ. Ӑна сӳнтерме 19 техника тата 45 ҫын хутшӑннӑ. Хорошо, что пожар был замечен. Пушара вӑхӑтра асӑрхани ӑна алхасма паман. Вӑл 21 сехет те 30 минутра тухнӑ. Сехетре ӑна ункӑна ҫавӑрса илнӗ. Тата тепӗр 2 сехетре ӑна сӳнтернӗ. Пушар ҫынсем шӑрпӑкпа асӑрхануллӑ пулманнипе тухнӑ тесе шутлатпӑр. Халӗ пирӗн вӑрмана кӗме юраман йӗрке пырать. Ҫапах та кӑвайт чӗртекенсем ҫав-ҫавах пур. Районсемпе хуласенче профилактика ӗҫӗсем ирттермелле. Типӗ курӑк е каяш ҫунтаракансене административлӑ явап тыттармалла.